¿Sabías que este 6 de mayo podrás ver una de las lluvias de estrellas más hermosas del año? Son las Eta Aquáridas, fragmentos del famoso cometa Halley, que cruzan nuestro cielo cada primavera. En su pico podrías ver hasta 40 meteoros por hora, viajando a velocidades increíbles. Para verlas mejor, busca un lugar oscuro lejos de las luces de la ciudad y mira hacia el este después de la medianoche. Síguenos para no perderte más maravillas del cielo. ¿Ya has pedido un deseo bajo una lluvia de estrellas?